Heino Põhjang on jobu. Kus mu klammerdaja on? Oma jobu olemise tõttu on Põhjang läinud tülli kõigi varasemate tööandjatega. Nüüd aga töötab ta kohal, kus võib olla loomulik ja ehtne jobu ning saab selle eest ka palka. Selle mõtte taga on ühe Tallinna IT-firma juht, kes kuuldavasti on ka idee taga talendid koju. Mul on aastate jooksul olnud väga palju töötajaid ja alati on nende hulgas ka jobusid. Nad segavad teisi, kritiseerivad ja vähendavad sellega ettevõtte tootlikkust. Sellepärast olen ma otsustanud ühe välja valida ja ta jobuna palgale võtta, et siis ei ole vaja kedagi taga rääkida, kõigil on selge, jobu on jobu. Paljundusmasinast on jälle paper otsas. Mille ta jobu tegeleb? No nagu ikka, ta viriseb, kritiseerib, kaebab, topib oma nina igale poole, ühesõnaga lihtsalt jobutab. Jälle lahti jätnud, kuigi seal on selgelt kirjas, pane poti kaas alla. Lugege! Juba teist kuud jobuna töötav Põhjang on oma olukorraga väga rahul. Kas sina käisid viimati pellikus? No, ma olen jobu. Ja ega ma ei kavatse muutuda. See on ju tore, kui ma saan jobuna oma tiimi töösse panustada ja saan sellest palka ka veel. Selline win-win, 60-50 situatsioon ja mu nimi on muide Põhjaõng, mitte Põhjang. Jobu palkamise koorem ei jää ainult ettevõtte kanda. Projekti vastu on huvi üles näidanud ka muuseumide amet. Meie Eesti Rahva Muuseum, meie tahame jobude pärandit säilitada. Eestis on alati olnud jobusid ja neid leidub kõigil elualadel. Majanduses, äris, poliitikas, eriti kultuurivallas. Oleks väga kahju, kui see tava kaoks. Aga muidugi praegusel kasumajastul on jobudel väga raske ettevõttes oma kohta leida. Ja sellepärast tulebki siin otsustavalt toetusega sekkuda. Kõigil on kiire. See on tänapäeva nuhtlus, mis käib ka jobude profiili juurde. Kuule, palun võta oma toit teine kord mingi kinnise karbiga kaasa. Kasuta tupperware oma. Eks ole? Praegu kõik. No, meil on siin palju tegemist ja koosolekuid. Meil on iga kuine koosolek, meil on iga nädalane koosolek, meil on iga hommikune koosolek. Jobu palkamise projekt on osutunud nii õnnestunuks, et edaspidi on ettevõtte juhil kavas tööle võtta veel ka idioot, paksmagu ja koguni kunstniku kalduvustega töötaja. Hei, kellelgi on siin väga tugev lõhnaõli peal, aga meil on siiski avatud kontor. Iga päev on lõhnavaba päev. Pikemalt peatume sellel teemal meie nädalasel koosolekul, eks ole? Tänan, praegu kõik.